Diak Kanduang. Oh, Uda Cakra. Oh, iyo, Uda Cakra. Iya, Diak. Ondeh-ondeh adiak. Alai sendiri saja adiak di kadai, ya? Lai, Uda, sendiri saja ni, ha? Ah, boleh Uda masuk ni. Oh, boleh, boleh. Mau pesan apa Uda ni? Ah, iya, mau sarapan sedikit. Ya, tunggu sebentar ya, Uda. Oi, adiak. Yo, Uda. Kok buliah denai mintak kopi sakarek? Kok gulonyo saketek, kok aianyo nan angek, tambah sero nan mambueknyo kamek, kamek, kamek. Ha, itu dia. Oi, Uda. Apo, adiak? Tolonglah, tolong Uda saba sabanta. Oh, sabalah. Iko kopi lah denai buek, tapi aianyo masih angek. Oh, iya, iya, tambah, ya. Tambah gulo saketek, ketek, ketek, ketek. Walaupun angek, tapi demi adiak Uda seduh saja. Bialah neh, Diak, kopi ndak bagulo, asakan adiak di muko mato. Janlah Uda, jan Uda bacando itu. Denai manggaleh jan dirayu-rayu. Mabuah hati ko yo tapadayo, kopi mambuek den jatuah cinto. Cameh denai ko jantuang raso ka tangga, kok baitu Da, denai mulai curiga. Ah, janganlah curiga tu, Dik. Dek ulah kopi di lapau basuo kito jadinyo. Ikolah kironyo jalan mampatamuan kito baduo. Marilah, marilah kito paiyokan ka urang tuo. Nak lakehlah barumah tanggo daripado mambuek doso. Diak. Iyo, Da. Ado ketan durian tu? Abih, Da. Abih? Iyo. Ah, goreng pisang ado? Abih pulo, Da. Abih semuanya? Iyo. Ah, tutup sajalah kedai adiak ini lagi. Uda Cakra tu terlambat ke sini. Sudah siang pulo ni. Jadi dah habis semuanya? Habis. Hai, pam, pam. Ha, terkicuh nah saya malah kiranya. Oi, adiak. Yo, Uda. Kok buliah Uda mintak kopi sakarak? Kok gulonyo lah saketek, kok aianyo agak angat, kok tambah sero, mambuek lah denyo kemat, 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 lah kemat, kemat, kemat. Oi, Uda. Apo, Diak? Tolonglah, tolong Uda saba sabanta. Iko kopi lah denai buek, tapi aianyo masih angek. Jikok kalek, tambah gulo saketek, ketek, ketek, ketek. Aneh juga adiak ini, tidak bergula manis juga kopinya. Bialah neh, Diak, kopi ndak bergula, asakan adiak nan di dalam basuo kito jadinyo. Ikolah kironyo jalan mampatamuan kito baduo. Marilah, marilah kito paiyokan oi ka urang tuo. Ndak lakeh barumah tanggo daripado mambuek doso. Eh, Da, aia Uda lah tumpah tu, ha? Hah? Nan dek ulah lah kopi di lapau lah basuo lah kito malah jadinyo, Diak. Ikolah kiro lah nyo jalan lah mampatamuan lah kito baduo, Diak. Marilah lah, marilah kito lah paiyokan ka urang tuo kito, Diak. Ndak lakeh lah barumah tanggo lah pado kito mambuek lah doso beko, Diak. Ah, berapa saya kanai tu, Diak? 23 ribu, Da. Ah, masuak ka saja kebon yang lama. Ah, Uda pergi dulu. Ah, babini jua dek ulah kopi ko. Eh, baa ka babini, utang se alun babayia. Deh, baa kecek Diak? Eh, ndak ado doh, Da.